Mobile along WhatsApp pu isi a-app do. Bangso app along isi a-features do. Halabangso features ke status. Halabangso status kopi aphan nangtum chini ma? Lapen mathatha, bangso features abang kopi aphansi kebilo? Status a-features abang ke halabangso amonit ko-an a-status ma kedo, halaso kachepaklangji aphanlo. Komatne kedo-o atum ke bang kedo si chepaklangpo. Aning ke-oi atum abang ke aning ke-oi alam si chepaklangpo. Lapen kaheno dak atum ke kaheno ason lok si paklangpo. Laheihui lapu lapu pensi monit atum aphan chinipo, laso amonit ke lapu anchotlo. Nangtum aphrang pen ta lapuson matha ma? Jau phurui. Wow, thetan di. Itir chethang dut ke Karbi Funny CIF ta inutlo. Thumbnail along kepaklangji belek, hadak berdun phlep te a-video nangkeklangji belek ke. Sita lapuson akam kachoklem la-anchot si nangtum ketin. Kalilang. CIF abang ke a-channel si ban detlo. La apotsi theklongledetlo. Lata lapu lilo jo. Kachipudun ke Joysing Ingti Vlogs tangho. Ke-upload dun abang ke kopi pine 1300 plus lo subscriber ta. Lapuson atum aphan ke subscribe abang ta do. Sita mini son an kachepaduk abang aphan ke nang subscribe abang ta ave. Society, society, society. La-an vetlo. Ne labangso a-channel along abang langdamlo, non abang ke masapso chingki me muchotlo. There is one trick to grow in YouTube. It's very simple. Kecheng angko abang nang arje chepaklangkle ra, kalili kalanglang a-video upload dunnon. Anparke a-thumbnail along abang ke aslil photo binon. Anlo pulo tangte nang video aphan ber abang dopikpo. Athe lapuson a-thumbnail bilo pulo tangte monit atum lang abang dopik. Athe India along abang ke lapuson a-website ke bon cheklo. But thanks to Raj Kundra. Lam ke ningje ingtungpiklang tiko. But I have my another profession. YouTube is only my passion. Labangso amonit a-thumbnail kelang pen a-video langmesenji bon pu mathari. Athe a-thumbnail along le langmesen sita a-video ke kaprek. Non ke labangso channel along abang vlog si ke-upload lo, athe subscriber ke pleng-etlo ke. A-subscriber ke pulo pen nangplengdetlo, sitame a-views abang ke bang along kaprek mesi kevang pinak, non vlogs along ke avedetlo. So, do not skip content. Poisa ka-income ji aphan ke shortcut ave. Hajira le dunji sitame arni pangthim dun lim tiktik ke tangka longle. Non malom chapri chapra atum tattoo kachetok aning dokpikpik. Tattoo kachetok lapu-an anlo aning kedok, komat arloso aphan ma aning kedok, halabangso arloso amen ke abang bethe chetok ang titi. Ne Serlin aphan aning dokpik. Jongsi nangtum bisas si pulo tangte ne nung nanglangdetnon. Nephan ta nang bisas lo bon ke. Non malom ke apirthe si ajatlo, kaphang-ok si lipik. Lasi ne ta okorjang num pen langro lang kachinim damji pu kaheman amang abang ke amang habang si arbak pon cheklo. Bike kopai ta. Nangtum PK a-film langlonglo ma? Langlonglo di. Tangte hadak Sunny Leone aphan nangtum theklong ma? Theklongle. Nangtum matha tahai, PK a-film along le kosonsi Sunny Leone do kedokoklo. Ahok, haladak Sunny Leone dovek. Kedo abang ke Dancing Car arlo with Johnny Sins. Ne nangtum aphan nangpupo, vo atum aphan kether pen ta nangtum jail chethap nangkok tahai. China along kedo amonit ahem adung avo aphan kether pen ajoine alangphan avo amalik abang jail thapdam thot. Athe alang vo aphan kether chot ta kalidet, kether puvoiphit ta jon 110 avo asomar aphan abang ke pathilot without touching. Lasi bi vo phak theklong amat therret phlungret pu abang kali. Mo hemphu nangsi thekdun longlok pulo tangte nangliphan ta jail nangthap thot tahai. Lasi phereri chere tu pine video abang ke la-an si kangton pon-iklo, tumi thangme kardom, kurvangthu.